Pamiarsa, Pasraman Wirasatya Buana sane magenah ring Tanah Abang, Jakarta Pusat, ngamargiang upacara upanayana miwah samawartana majeng anak-anak Hindu sane kapuput olih Ida Pandita Nabe Dharma Putra Paseban saking Griya Rempoa, Tangerang Selatan. Magenah ring Pura Agung Wirasatya Buana, Paspampres Tanah Abang, Pasraman Wirasatya Buana sane magenah ring Tanah Abang, Jakarta Pusat, ngamargiang upacara upanayana saha samawartana sane kapuput olih Ida Pandita Nabe Dharma Putra Paseban saking Griya Rempoa, Tangerang Selatan. Ketua Pasraman Wirasatya Buana, I Made Aditya Wibawa maosang, upacara upanayana wantah matetujon nyuciang angga saha nglandepang idep siswa sadurung kaicen pepelajahan, raris samawartana matetujon ngicenin panuntun sajeroning mikilingin kelulusan siswa, makakalih upacara inucap pinaka upacara sajeroning baga pendidikan anutin tradisi agama Hindu. I Made Aditya ngawewehin, pungkuran, anak-anak Hindu sida mapidabdab tur sayaga sajeroning nelebang daging panguruhan sane sampun kapolih saking guru wisesa sajeroning mayasa majeng krama, bangsa, miwah negara. Untuk kegiatan Upanayana dan Samawartana ini kita laksanakan di tanggal 19 Juli dengan peserta sebanyak 32 siswa, di mana 29 itu yang Upanayana dan tiga orang yang Samawartana. Kami berharap dengan adanya acara ini, murid-murid kami mempunyai tingkat intelijensia yang cukup baik, terutama dalam segi etika. Karena banyak orang yang punya ilmu tetapi tidak mempunyai etika. Nah, kita di agama Hindu, kita ada acara yang namanya Upanayana dan Samawartana. Dan harapan kami ke depannya, anak-anak Pasraman Wirasatya Buana ini akan terus berkembang sehingga akhirnya menjadi pasraman yang menjadi tumpuan dari masyarakat yang ada di Jakarta Pusat. Lianan punika, Ketua SDHD Banjar Jakarta Pusat, I Dewa Gede Agung Nyoman Dwikora maosang, malarapan upacara Upanayana miwah Samawartana, kaaptiang anak-anak Hindu embas dados generasi sane mawiguna majeng bangsa saha negara, nglintangin peneleban nilai karakter, moralitas, saha manggih kauripan sane imbang, sane kaplajahin saking alit anutin ajaran suci Hindu. Orang tua murid mohon untuk mengambil posisi, ya, di tempat yang telah kami sediakan di depan. Anak-anak juga lebih taat kepada pelajaran, belajar mengendalikan diri, dan selalu tunduk kepada orang tua dan guru-guru. Itu aja harapan saya dari Ketua Banjar. Dan menjadi anak-anak yang berkualitas, ya. Ya, dan yang terakhir mungkin menjadi anak-anak yang berkualitas. Yang bapaknya sebelah kiri atau sebelah kanan, Bapak Rani? Pamilet Upanayana miwah Samawartana marasa seneng tur bangga sajeroning nuntun anak-anak Hindu anutin ajahan Dharma, wantah pinaka dasar utama ngwentuk generasi Hindu sane suputra. Bahkan kakak saya yang di Bali juga sangat menghargai ternyata di Jakarta bisa ada kegiatan seperti ini dan kita sangat mensupport baik supaya ini bisa terus berlangsung dan bisa dilestarikan. Dan harapan kepada anak-anak Ibu khususnya untuk kegiatan ini? Untuk anak-anak harapannya udah pasti supaya anak bisa menikmati, bisa meresapi masa pembelajaran mereka sebagai murid di masa pre-tersier ini supaya kelak bisa bermanfaat. Iya, jadi bisa sukses ke depannya, Bu, ya. Bisa sukses ke depannya, kelak bisa berguna buat keluarga, bangsa, dan negara. Saking Jakarta, Juli Suarte miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang.